Taoh le chini Bru ni pho Kaubru Bible audio khorang bai maha chouh khe khnanaima baihkhouh ha. Je Bible no pore mai ya rao ni baoh panda wo bari kaham. Brao pore mai ya hingphi pho khorang bai maha khe ye mobile wo gan rao rchah ri dei khe ye abo no play ye khnalai mai ou. Abo khnamo bai Isor ni kauthai no kaham khe ye si ye bchilaiphi mai ou, pore mai ya hingphi pho. Are ong bai ye chini Bru ni khe pho keha haba kamo ma sei bo, khakchang sungha khe ye tongnaima sei, akhe Isor no tre hambai ri ye, chumari ri ye tongnaima sei. Akhe taoh wo khna ye naiglaigra na, abo khorang bai maha chouh khe ye snammo ma chini Kaubru Bible kthar no. Aini mmung akhe bo se ksung ksung wo aini saohmul ni mmung ong ha. Thanng di, Israel ni houhgra rao no thum ye brao no sakhnari di. Kchusoyang nrao ni mpha rao ni Isor, Abraham ni Isor, Isak ni Isor, akhe Jakob ni Isor se aini thing nuh yagphai ye sa mi sei. Akhe nrao no thanng nai ye, nrao no Aigupta ha wo tma khe yag nuhpai ha hing di. Akhe ang se sa ha, ang nrao no Aigupta ha wo kekto khe yagmo ni tuikhouh ye Kanan, Hiti, Amor, Periz, Hibi akhe Jebus jati rao ni ha wo, abuhtui bai piamtui hiol tongmo zaga wo tuinang nai. Are ong khe, brao nini kau no khna nai. Akhe nung bai Israel rao ni houhgra rao Aigupta ha ni raja ni thing ma hahsoing nai. Bo le tma tong? Akhe bung sa ha, Abo ni khe Mos hingkhouhmo, hingkhouhmo, bsong songbroima. Abo ni khe Mosi kau pherao ye sakhlai ha, Are hing pho, nai di, brao ano khathoinai ya, akhe aini khorang no pho khnanai ya. Tma ong mi, Kchusoyang le nini thing nuh yagphai ya, hing ye se brao le sa nai sei. Abo ni khe Kchusoyang bung no saphi ha, Abo nini yak wo le tma tong? Akhe bung sa ha, Latha sei. Arphuh bung hing ha, Abo no ha wo khuikhlai hoih di. Are ong khe, bung abo no ha wo khuikhlai hoih ha. Akhe abo se chubu chá ye thanng ha. Are ong khe, Mousi abo ni knoih khaih thanng ha. Akhe Kchusoyang Mousi no sa ha, Nini yakphlau hoih ye abo ni bistong wo rom di. Akhe bung bini yakphlau hoih ye abo no romsa khe, abo se bini yak wo latha ong thanngphi ha. Are khe se brao Kchusoyang brao ni ksung ksung mpha rao ni Isor, Abraham ni Isor, Isak ni Isor, akhe Jakob ni Isor, nini thing nuh yagphai mi hing ye khathoimai nai. Abo ni khe Kchusoyang uchih bung no saphi ha, Taoh le nini byak no khakhlah wo the ye naigraba le. Akhe bung bini byak no khakhlah wo the ye khosa khe, nai di, bini byak se riki biaram yeing dei phoih ong thanng ha. Abo ni khe bung uchih saphi ha, Nini byak no uchih khakhlah wo thephi naigraba le. Akhe bung bini byak no uchih khakhlah wo the ye khakhlah ni khosa laphi khe, nai di, abo se bini bahaing uchih hamphi thanng ha. Akhe brao se poila ni mara no nuh ye nung no khathoi ya ong khe, brao yakgu ni mara no nuh ye le ma khathoi nai. Akhe brao abo mara knoi no pho khathoi ya ong ye la ya ong khe, nung Nil toima ni toi la ye hakhoung kraing yo lukhlai phnuh di. Akhe abo nung Nil toima ni lamo toi se abo hakhoung kraing yo thui cha ye ma thanng nai. Are ong khe, Mousi Kchusoyang no sasa ha, O Chubagra, angba kau krung ongja ya le, skang phuh pho ongsabi ya. Nini sleingha nung bai kau salaimo nching yo pho ang ong ya. Tma ong mi, ang le mkhu kleh akhe tota ha sei. Akhe Kchusoyang bung no hingkhlai ha, Sbo le brouh ni mkhu khe, sbo le boba, nathong, mkoih nuhnai akhe kana khe tong? Aboba ang Kchusoyang ha ya de? Are ong mi, thanng di, ang nini mkhu wo tongnai, akhe ang nung no tma sa yag nai, abo no phrung ye ri nai. Akhe bung sa ha, Are ya, O Chubagra, nung hoih ni hingmo brouh no se hoihsi di. Akhe Kchusoyang Mousi ni sahka wo bari ging ka ha. Are ong khe bung sa ha, Mta Aron, abo Lebi ni brouhha tong ya de? Bung no kau sa ni krung hing ye ang si ou. Nai di, bung pho se Je bo no khatung ye tongnai rao ni panda le, maimaimo lama tong, janja ni area ni pastor rao bai khe ye krunglai ye brao no sung hai sing khe brao krunglai ye nrao no, nrao ni yak wo khe ye klái ri ri mai nai hing ye asa khe ou. Akhe bo le chini bo panda wo je pore mai ya rao bo panda wo le bari nangmo hing ye joto silai ye lalai nai khe ham nai.